Bagaimana cara menghilangkan kebiasaan mendengkur? Benerin perut. Benerin perutnya. Karena dengkur itu muncul gara-gara masalah di perut. Yang saya pelajarin ya. Itu yang pertama. Yang kedua, benerin tidurnya. Tidurnya jangan... Bagaimana cara menghilangkan kebiasaan mendengkur? Benerin perut. Benerin perutnya. Karena dengkur itu muncul gara-gara masalah di perut. Yang saya pelajarin ya. Itu yang pertama. Yang kedua, benerin tidurnya. Tidurnya jangan terlentang, tapi tidurnya tidur seperti Nabi. Saya hampir setiap pagi sakit di perut, rasanya seperti mah yang kambuh. Apa yang sebaiknya saya lakukan? Malamnya makan apa? Oh, ada mah, ada gastritis, banyak betul penyakitnya. Insya Allah semoga Allah sembuhkan ya. Jadi saya pikir mungkin karena stres. Kalau ngelihat dari beginian ya mungkin ya, karena beliau ada riwayat mah, ada riwayat kista, ada operasi sesar, dulu pernah kena usus buntu, ya komplit. Mungkin karena stres. Tenangkan diri Anda, banyak-banyak zikir sama Allah, ya. Lalu biasakan setiap pagi ketika bangun tidur Anda minum air putih, boleh air putih hangat, atau kalau enggak air putih hangat yang dicampurkan dengan madu. Atau kalau tidak, minum ini nih. Yang tadi air jeruk nipis yang dikasih madu dibuat sampai manis. Itu juga bisa mengatasi masalah pencernaannya.